Apa? Nita rua. Rua. Yo. Apa poeng? Siagang roti. Apa poeng? Kopi, kopi. Kopi. Apa poeng? Ah, gula. Gula, gula. Ini jo. Iya. Ini kan dulu, Bapak. Siapa aja, Bapak? 30.000 ngaseng, nah. Siapa? 30.000. Tena kulle katte? Tena kulle. Tena kulle. Mati berarti na pintu ya. Lagu lagi walleng ja. Injo dekku kan. Kurang ajar anak-anak. Bola-bola ipenna bali nampa jatuh na pesangang. Paling bejade'na, bahaya anak mudaya. Ngapa kita ini? Yes. Oi. Dulu kan itu motor. Dia kuncinya. Makasih. Ah, anu tena tu bensinna tolo. Songkolo, mogoki. Ero' injo lukka. Ka begal anne mencong gagal. Ngapa ko, ih? Ih. Aduh, jamma kuragangku ka. Jamma lalo. Gara-gara tako nawang. Nah, supaya na roya, nah. Ngapai? Ngapai? Rewaki, rewaki sibaja. Dua. Tiga. Wah. Woi, woi, woi. Bunuh diri nawa. Astagfirullah. Oh, Nawang, kenapa cepat sekali kau pergi? Kenapa gantung diri, Nawang? Ih, siapa nguttir nih lika kikkon, weh? Astagfirullah. Mau kok acting jako pade. Ba, acting ja memang tolo. Pattol masih. Jadi lagi nih, ambil dulu lah. Ambil dulu radio, ah. Bagus, Nadi. Nah, ini mo. Weh, HP-ku ji bunyi anu. Songko, mai seng. Radio rusak ji paling. Itu ndak ada baterainya. Kita berada di titik WC Buntua untuk membaca sarang-sarang teman cebak. Apa itu? Baca, baca. Apa? Astagfirullah. Apa ini? Kita kasih keluar peraturan. Kita tidak boleh ketawa. Tidak boleh pangingi. Ya, oke. Deal, deal. Baca. Kimang Cebak bilang, "Jangan nikahi perempuan kalau cebak tuh." Cocok. Apa lagi? Nabilang Ki Macceba, "Jammo dulu menikah, kalau tidak cukup kuannu. Cari mo dulu duit." Mako. Apa lagi? Kau dulu. Tidak tahu. Tidak. Nabilang Ki Macceba, "Cewek itu gampang nangis. Jadi, jangan kasar sama dia." Jangan nikahi be cewek kalau baik temona. Nabilang Ki Macceba, "Jangan nikahi Ukti." Betul juga. Ukti. Na pintar ki cemo. Ih, pula setelah. Baca. Kau pula.